voyage. Prenez note de voyage de Chateaubriand. Souvent, j'ai suivi des yeux les oiseaux de passage qui volaient au-dessus de ma tête. Je me figurais les bords lointains, les régions inconnues où ils se, les climats lointains, les bords inconnus, les climats lointains où ils se rendent. J'aurais voulu être sur leurs ailes. Je sentais que je n'étais moi-même qu'un voyageur. Mais une voix du ciel semblait me dire « Homme, le temps de ta migration n'est pas encore venu. Attends que le vent de la mort se lève, alors tu déploieras ton vol vers ces régions inconnues que ton cœur attend. » Et là, tous ensemble, on reprend vous aussi. « Levez-vous vite, orage désiré, qui devait emporter René vers les espaces d'une autre vie. Levez-vous vite, orage désiré. » Hein ? Bon, mais moi, je me détends. Le moqueur. Le moqueur est un merle du temps des cerises. Mais le moqueur est un muscle. Un gros muscle gymnaste dans toutes les langues. Mes amis poètes me disent. Attention au mot « cœur ». Il ne se prête pas à tout, hein, comme le mot « rossignol ». Attention. Rossignol. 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 À mes bains, les tortorelles, ce sont des osios qui recoulent pour l'orelle. Diront Roncibio. Tous au lit de la Purnelle, ce sont des osios, amoureux du bec de l'aile, du flanc du mousio. Rouquetou, rouquetou, tourtourou, torelle, aimait bien ni roucoulou de la tortorelle. On dirait quand on la scoute au soleil d'août que le bonheur, que la mort va dorer aux ors. Voilà, moi je sais parler tourterelle. Grâce à Norge, c'est un poème de Norge. Je peux encore en placer, hein. Ouais, tout à l'heure, je reviens dessus. Valérie Rousseau. J'aime aller dans la rue avec en tête un chant, chant de petit oiseau qui possède en son cœur minuscule, un très gros nuage lourd, un énorme nuage comme un hippopotame tellement gonflé de l'eau des fleuves dont il est, le cheval impensable, le cheval impossible dans une tête de fauvette, dans une tête de linotte ou de bergeronnette, bergère honnête, aimante au ciel, ces nuages, ces moutons, hein. Écoute s'il pleut, écoute, écoute, écoute ma chanson, la chanson sortie de ma caboche qui grelotte en forme de souvenir, en forme d'espoir. De ma soif d'aller sous les nues par les rues quand la vie minuscule semble vivable encore. Thank you.
Jean-Pierre Verhaeghen. Agité du baluchon, intégriste de la bourlingue sac à dos, randonneur à bout de souffle, pèlerin du moindre bled paumé, arpenteur par mont et cheminot par veau, tribun de la bougeotte dominicale, fondamentaliste du marche ou crève, enragé de la course, pur et dur de la godasse tout-terrain, janséniste du footing aussitôt levé, allez, allez, courez, volez, que grand bien vous fasse, mais laissez-moi sur place, ici, en glandie, en inertie, aux îles Moumou, en grande flémarde, assiesteront sur ralenti, aux confins de la basse campine, de la haute campine, la basse cosse, sur les bords du lac Flagada, dans ma bienheureuse Flacidie natale, éloge du surplace. Il y avait une pierre, il y avait une pierre au milieu du chemin, au milieu du chemin,
Il y avait une pierre. Il y avait une pierre. Jamais je n'oublierai cela dans la vie de mes rétines fatiguées. Jamais je n'oublierai qu'au milieu du chemin, il y avait une pierre. Il y avait une pierre au milieu du chemin. Extraordinaire quand même, et palpitante l'existence que tu mènes malgré les cruautés qui sévissent parfois entre quelques cités travaillées par des voix cruelles qui font que, comme des bêtes, les hommes s'entretuent pour d'ineptes prétextes. Oui, par ce soir magique qui s'intensifie, tu dis merci de pouvoir vivre cette vie et dans le matin, visionnant assis dehors, de pouvoir te remercier le ciel pour ses merveilleux trésors. Je voyageais. Le paysage au milieu duquel j'étais placé était d'une grandeur et d'une noblesse irrésistibles. Il en passa sans doute à ce moment quelque chose dans mon âme. Mes pensées voltigeaient avec une légèreté égale à celle de l'atmosphère. Les passions vulgaires telles que la haine et l'amour profane m'apparaissaient maintenant aussi éloignées que les nuées qui défilaient au fond des abîmes sous mes pieds. Mon âme me semblait aussi vaste et aussi pure que la coupole du ciel dont j'étais enveloppé. Le souvenir des choses terrestres n'arrivait à mon cœur qu'affaibli et diminué, comme le son de la clochette des bestiaux imperceptibles qui paissaient loin, bien loin, sur le versant d'une autre montagne. Jean-Jacques Rousseau passe, un petit peu plus loin dans le bosquet. Baudelaire gonfle ses poumons. Sur le petit lac immobile, noir de son immense profondeur, passait quelquefois l'ombre d'un nuage, comme le reflet du manteau d'un géant aérien volant à travers le ciel, et je me souviens que cette sensation solennelle et rare, causée par un grand mouvement parfaitement silencieux,
me remplissait d'une joie mêlée de peur. Il y a eu une chose inspirée de Rameau. Tout à fait. Oh, c'est beau. Ça me met en... J'aurais envie de dire... Oh, pas, c'est pas un voyage, je vais pas aller bien loin, je vais aller à Meaux. À Meaux. Vous savez que c'est un poème de Charles d'Orléans et qu'autrefois, quand on voulait déclarer sa flamme, il pouvait arriver qu'on envoie un fromage. Mais j'avais pas ce qu'il fallait comme garantie de sécurité sur la fraîcheur des bouquets. Il n'y avait pas les trucs... Tandis qu'un fromage, ben, peut-être ça transmettait certains bouquets aussi. Une déclaration ou autre disait d'où on venait. Mon doux cœur, je vous envoie, soigneusement choisi par moi, ce bris de mots délicieux. Il vous dira que malheureux, en votre absence, je languis, au point d'en perdre l'appétit. Et c'est pourquoi je vous l'envoie. Quel sacrifice c'est pour moi.
Le moqueur est un merle du temps des cerises et le moqueur un gros muscle gymnaste dans toutes les langues. Mes amis poètes me disent de faire attention au mot cœur. Il ne passe pas partout. Comme mais là, c'est à peu près emballé dans un brin de mots, il est passé assez bien. Est-ce que c'est le petit mot cœur, là, le petit mot cœur, je m'excuse, il est de Valérie Rousseau. Et j'ai un poème de prédilection et qui pourrait se passer dans un train. Un sonnet. Thermos de café noir, petit lu authentique, dans le train pour Nevers qui s'arrête à Clermont, dans le train pour Clermont qui s'arrête à Nevers, je vais me faire reprendre par les animaux. Thermos de café noir, petit lu authentique, dans le train pour Clermont qui s'arrête à Nevers, un petit gars tout seul, je lui donne un biscuit, il connaît bien, il croque en premier les oreilles. Ce n'est ni Brest, ni Nantes, pourtant il pleut, et les sapins sont verts, la couleur du voyage, avec le beau gris perle des nuages levés tôt, les yeux bleus de l'enfant qui s'endort à présent. Petit beurre, fabriqué pour être encore meilleur, avec blé cultivé, c'est dit pour l'emballage. Petit beurre fabriqué avec blé cultivé pour être encore meilleur, c'est dit sur l'emballage, en biodiversité, comprenant les bordures fleuries pour les abeilles et puis les papillons. Tout est tellement parfait, comment penser qu'on va mourir? On prend pour nous tellement, tellement de précautions. Et voilà. Thank you.
peine qui voudra. Moi, mon remords, ce fut la malheureuse qui resta sur le pavé, la victime raisonnable à la robe déchirée, au regard d'enfant perdu, découronné, défiguré, celle qui ressemble aux morts qui sont morts pour être aimés. En ce temps-là, pour ne pas châtier les coupables, on maltraitait des filles. On allait même jusqu'à les tondre. Une fille faite pour un bouquet et couverte du noir crachat des ténèbres, une fille galante comme une aurore de 1er mai, la plus aimable bête, souillée et qui n'a pas compris qu'elle est souillée, une bête prise au piège des amateurs de beauté. Et ma mère, la femme, voudrait bien dorloter cette image idéale de son malheur sur terre. Et ma mère, la femme, voudrait bien dorloter cette image idéale de son malheur sur terre. C'est Paul Éluard. Macette à feuilles larges, petite centaurée, scapieuse morte du diable, vipérine vulgaire, ombilique rupère, prime vert élevé, herbalée, pervillée, lion d'ambre d'automne, campanule gantelée, chicorée sauvage, biograde rampante, bardane mineur, arôme tacheté, liseron épineux. Thank you.
Vice-amiral du Jouya, ministre des Colombes, recteur du Quepouic ou prince arabe du Yabadra, directeur du NIP de Nîmes, voire secrétaire général du Quedal, au fond, hein, on n'est pas grand-chose. Et en plus de ça, on vieillit. Même les divas vous le diront. Ça c'est la gavotte.
Elle est où, je les connais, elle est pas finie, la gavotte. Je me permets de passer mon petit trac. Monsieur le ministre, ça sera-t-il jamais vrai, monsieur le ministre? Il paraît trop que devant qu'il fût longtemps, les paysans comme nous, ils n'arrêtent plus le droit de parler en patois. Il faudrait que tout le monde dise à Prince Gergonier, comme tous ces merdeux de Parigot qui viennent que l'été faire des abarras dans nos pays. Ils piaillent tout à nos cours comme des bonios sur un monde crottin, et puis ils ne savent pas seulement reconnaître un canard avec une glaine ou un baudet avec un veau. Vouloir nous faire parler comme tous ces merdeux de Parigot, c'est vouloir nous faire mettre des gants de peau pour aller à la carrue, ou bien des souliers vernis pour piétiner dans ses bouseaux. On ne veut point de tout ça. Thank you.
cheval qui n'est point, qui n'est point, langue si bien pendue, mais qui ne signe point sur l'ouvrage. J'ai des bras qui manquent, ton air des os, j'ai point de langue. Et puis du reste, les vieux mots de notre patois, on les a suchés avec le lait de notre mère. Il est resté dans notre sang, ça ne peut pas sortir comme ça. Le patois, c'est du reste le grand-père et le non-grand-mère. Vous ne pouvez pas nier un pareil parenté. Il y a des mots qu'on ne peut pas dire en français puis qu'on dit bien en patois. Laissez-nous ce qu'il nous faut pour aimer notre choc patrie, puis aimeront encore mieux ce le grand. Je retire ma capio et je m'arcule, monsieur le ministre, pour vous faire une plus belle révérence. Il y a deux grâces, l'air qu'on incorpore et celui qu'on lâche. La peine que j'ai, moi, c'est à rendre l'âme. L'âme que l'air m'a prêtée, j'oublie d'expirer. Pour que j'y consente, il me faut au moins le calme d'un sous-bois, la nage, ou l'obstination d'une course lente.
mental de bailler sous les arbres et celui de vider le sac à air tout un dimanche à fond perdu dans la chambre d'ennui. Mais c'est vrai que pour aller au bout des souffles, il faut une musique au large de soi qui vous insuffle et lente vous soulève. L'ange qu'elle offre est un chanteur. J'expire calmement sous le vent des paroles. Ludovic Janvier, respirer. Voilà que d'un seul coup, ça respirait tranquille. J'avais trouvé, je continue, j'inspire. J'expire calmement sous le vent des paroles. Oh, t'es un poète. Nos intestins sont les témoins que notre tête n'est pas première, ni qui est dernier, notre derrière, qui est le ventre, mais à l'envers. Nous avons l'air qui est au ciel, qui est si bleu quand il fait beau, dans nos poumons, dans nos boyaux. Nous sommes de l'air dans une peau, nous sommes de l'eau dans de la chair. Crever, c'est quand crève le pot qui contient l'eau, qui contient l'air. Couvrez-moi, couvrez-moi, chorus, chorale. De l'autre côté de la vie. Louis Ferdinand Céline.
Voyage de la nuit. J'en remets une couche. Oui. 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 Ah oui, oui, j'avais dit. Oui. Oui. Alors à la demande générale. On est parti dans la vie avec les conseils des parents. Ça n'a pas tenu devant l'existence. On est tombé dans des salades qui étaient plus affreuses l'une que l'autre. On est sorti comme on a pu de ces conflagrations funestes, plutôt de traviotes, tout crabe baveux, pas tant moins. On s'est bien marré quelquefois, faut être juste, même avec la merde, mais toujours en proie d'impression, mais toujours en proie. Oh, mais toujours en proie, mais toujours en proie. On s'est bien marré quelquefois, faut être juste, même avec la merde, mais toujours en proie d'inquiétude que les vacheries recommenceraient. Et toujours elles ont recommencé. Rappelons-nous. On parle souvent des illusions qu'elle perd la jeunesse. On l'a perdue sans illusion. Comme je dis, ça s'est fait d'emblée. On était petit, con de naissance. Tout baveux, tout paumé de souche. On serait né fils d'un riche planteur à Cuba, Havane, par exemple. Tout serait passé bien gentiment. Mais on est venu chez des gougnafs dans un coin pourri sur toutes parts. Alors faut pâtir pour la caste et c'est l'injustice qui vous broye. La maladie de la mythe baveuse qui fait vantarder les pauvres gens sur leur bévue, leur cagnerie, leur tare pustulante d'inferno. Que d'écouter, c'est à vomir tellement qu'ils sont bas et tenaces. Moi après moi, c'est sa nature. Le pomme est gratis. Là, vous allez pouvoir me couvrir. Moi, je m'en vais discrètement comme ça avec le texte et vous, vous avez le... Moi après moi, donc là, je fais le départ comme ça. Je dis, moi après moi, c'est sa nature. Le pomme est gratis. Il explique sur le chevalier Prodéo, sa naissance infâme. Il était bien étroitement avec son livre. Thank you.
Le chant des profondeurs avec Scarlatti. C'est par la bouche que nous rotons, c'est par la bouche que nous crions, nous vomissons, nous éructons. C'est la bouche qui, mieux que les yeux, reçoit le monde et qui le rend, qui le recrache en l'avalant. C'est par la bouche que je crierai à l'heure du jugement dernier. C'est par la bouche que vient la mort, c'est par la bouche qu'elle me mord. C'est par la bouche que je veux boire, c'est par la bouche que je veux croire. C'est par la bouche que le calice par nous est bu jusqu'à la lie. C'est par la bouche que ma mie est comme du pain pour ma mémoire. C'est par sa bouche que je vous parle, c'est par sa bouche que j'ai baisé, que je veux mourir apaisé. C'est par son ultime baiser que je veux clore mon histoire. Mes yeux du monde ont vu l'effroi, mes mains au monde ont pris froid, mes pieds d'allée se sont glacés, le souffle qui est dans mes poumons, lesquels du cœur tirent leur chaleur.
laquelle, au mot, donne leur action, c'est à ma bouche qu'ils finiront. Quand je vous parle, c'est comme de boire. Quand je vous parle, c'est comme de croire que c'est au mot que nous buvons, que c'est au cœur que nous devons rendre le souffle qu'il nous prêta, dont nous usâmes, sans bien savoir si nous ne le gaspillâmes pas. Boire quelquefois, c'est pour ne pas parler en l'air, parler pour rien. Quelquefois, boire, c'est pour se taire, faire puits silencieux dans la terre de notre argile avec la mort, pour qu'elle ait soif, qu'elle ait remords de ne pas bien nous arroser quand nous serons sous la rosée. Boire, c'est par pure précaution de faire marcher notre mâchoire qui fonctionne comme une passoire articulée à un seul trou. Aussi longtemps que j'aurai vie, quand moi j'aurai puissance de cri, je ne crierai que pour crier à mots trempés dans l'encrier, des mots qui résonnent dans le noir, car nous vivons tous dans de l'encre dont nous ne savons pas pourquoi elle est si noire autour de soi. Les flots de sang qui dans nos corps nous baignent comme une plage dehors, quand ils s'épandent et se répandent, nous privent de vie à l'intérieur. Entre la couleur de la nuit et la couleur du sort, ne sommes-nous nés que pour saigner, ne sommes-nous nés que pour crier, je ne sais pas, mais je veux boire où l'on voudrait clore mon roman. La poésie a mieux saisi, ne closant pas, elle garde lui ouvert jusqu'au bout de la nuit, fût-ce pour les neiges de l'hiver, de toutes les moins hospitalières qui par nos bouches recueillies ruisselleront fraîches eaux de vie dont nous ferons d'autres boissons. Transformation, c'est le mot-clé, la clé qui ouvrait dans nos bouches, la clé qui ouvrait dans nos mots fermés. Oui, mais l'interruption qui est au vers qui coupe les mots, à peine sont-ils sur le papier, et la chanson du continu par quoi nous sommes continués à notre insu, par une force circulaire. Donc, levons nos verres, levons le levier de nos verres de chair, jusqu'à la fine frontière entre le monde et nous. La bouche est bouche d'une rivière que nous formons dans l'univers avec le courant de nos mots, avec le courant de nos souffles, comme si buvant des mots qui sont des mots qui sonnent pour la mémoire, c'était du sang que je buvais. Comme si ce sang avait un sens qu'il circula pour nous guider. Nous avançons tous dans la nuit qui est devant, qui nous précède, qui précéda les précédents, nos antérieurs, les pères d'avant. Nous titubons, c'est mieux ainsi d'aller dans le noir étant gris, nous habiller de la nuance la plus foncée. Quelle couleur à la mort? Qui sait? Ceux qui de tous l'ont le mieux peinte, ce ne sont pas les peintres, ce sont ceux qui firent teinter nos peintes. Pâte de bière, coupe de vin, lèvres de mots, fleurs de raisin, c'est par la bouche que nous buvons, c'est par le vent que nos moulins, c'est par le vent que nos joues font, que les moulins au mont ronronne qui font farine de nez, de nuit, fleurs de froment, c'est par la bouche que nous buvons, c'est la levure qui nous libère. Tout s'en mêle, mais je termine en disant buvons, et confluons, nous accordant et musiquant. Dans une, la bouche ouverte, la bouche fermée, dans une sempiternelle prière. Thank you.